yang mau ikut ini, mungkin seno untuk lagu terakhir ya, sesi pertama di ya, nanti disambung luat di dalam istirahat sambung ngidong-ngidong Pak Ibu yang mau di sisi. Api kan ayos. Ayo. Anak api. Indo. Tanya sama Cik Ayah. Bang Cik. Api cek. Mau eh. Api ya. Jadi nampak. Nyanyi. Ngapin mau makan nih. Sugesti ya, yang boleh. Saya terabas-terabas saya. Tolong tolong Kami main jemaah doa ya lembang ke saya kan nih. Lagu selanjutnya kamu mau jemaah kecil, dua kecil dipersilakan. Lagu saya ini, lagu selanjutnya kamu jama Mangaas, lima Mangaas dipersilakan. Ya, Mama As, ya jumpa ke lagu saya ni. Lagu selanjutnya ngomong jemaah Atin Matbodan. Yang Atin Matbodan dipersilakan untuk menyumbangkan satu buah lagu. Aduh aja ibu. Terima kasih jamaah Jemaat Bondan sejak nyumbang ke lagu sayang ini. Lagu selanjutnya Allah jemaah John, jemaah John dipersilakan. Bagaimana jemaah mami, jemaah lagu saya ini lagu selanjutnya kalau mau jemaah masjid, jemaah masjid dipersilakan. selanjutnya Om Jemaah Suhadi. Jemaah Suhadi dipersilakan. Bagaimana jemaah Zuhadi dan nyumbang ke lagu saya ini, lagu selanjutnya jemaah Unik, jemaah Unik dipersilakan. Bagaimana? Ya, mudik yang nyumbang lagu kesayangan ini. Lagu selanjutnya kamu Jemaah Heru, Jemaah Heru dipersilakan. Siapa lagi sebab menyanyi? Cut, cut. Nyanyi, cut.